Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Un felis mainta na kada dama i na kada kabayero. Bon bini atrobe den nos devoshonal diario Pero Tin un Dios den Shelu. Mi kier a invitá bo pa kompartí e oudio aki ku un amigu, ku un amiga, pa asina nan tambe por wòrdu bendishoná ku e devoshonal aki Pero Tin un Dios den shelu. Mi ta deseá bo un felis fin di siman. Awe nos ta na nuebe di yanüari 2015, djabièrnè, i pa awe e título di nos devoshonal ta, Señor ta Reina. Pa nos por komprondé e Palabra di Dios bon, semper ta bon pa pidi e guiansa di e Spiritu Santu atraves di orashon. O nos bon Dios, nos ta yama bo danki i nos ta gradisí bo, Señor, ku bo a permití ku nos por bin huntu atrobe pa studia bo Palabra. Papia ku nos awe meinta i ku nos por wòrdu enrikesé atraves di bo Palabra, nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Salmo kapítulo 93, Versíkulo unu, Señor ta reina, E ta bistí ku majestat. Señor a bisti i a faha su mes ku fortalesa. Di bèrdat, mundu ta firmemente establesí, asina ku e lo no wòrdu mové. Dia 23 di febrüari di aña 1981, Spaña a sufri un di e atakenan di mas grandi di su demokrasia den historia resien. Un grupo di sòldá a kue e Kongreso di Diputado di asalto i a sekuestrá e miembronan di parlamento a punta di pistol. Pronto, e militantenan a tuma stashonnan di radio i televishon tambe over. Na Valencia, tankinan i infanteria tabata patruyá e kayanan. E krísis tabata parse inkambiabel. E pais a eksperensiá oranan di gran aflikshon. Konfrontá ku e situashon aki, e rei Juan Carlos I a tuma tur poder demokrátiko over i ku outoridat i ku sosten di trupanan armá el a restorá órden i pas konstitushonal. Algu hopi similar a sosodé den e gran repúblika di e mundu aki. Dios ta reina, pero e no ta goberná e mundu aki. E prins di e mundu aki ta reklamá poder i outoridat den un teritorio ku no ta pertenesé na dje. E soberania di Dios ta mas fuerte ku e poder di e gobièrnunan dirigí dor di Satanas. Dios ta presente, e ta Kreador, e ta Soberano, e ta Prinsipio di tur kos i Dios ta Hues na fin di tur kos. Esaki ta loke Beibel ta siña nos. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, Satanas kier a tuma e mundu aki i e bida di kada un habitante dor di asalto. Sinembargo, ningun hende ta fòrsá pa biba bou di su poder. Bai serka e Rei di reinan, pèrmití e asumí tur poder den bo bida i spera pa e por restaurá pas i òrdu den bo eksperensia humano. Masha pronto, e mundu aki lo wòrdu goberná pa su berdadero Soberano, nos Dios. Satanas lo no tin outoridat mas. Anto por fin nos lo ta liber. Laga nos resa. O nos bon Dios, nos ta yama bo danki pasobra bo ta un Dios soberano. Bo ta un Dios ku ta reina. Bo ta bistí ku bo mahestat i gloria. Bo ta Rei di nos bida, Señor Dios. Sigui goberná nos kurason, o Señor, i permití ku tur dia di nobo Bo por haña un lugá den nos bida. Danki, Señor. Kompañá nos riba e dia di awe den nòmber di Hesus. Amèn. Dama i kabayero mi ke deseá bo un dushi dia. Señor ta reina, e ta Dios di bo bida, e ta Dios di nos bida. Asina ta ku e lo kuida pa nos tur dia bai. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.